Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A tyentyi fu a libi fu sma di mankeri wan sani na skin, yeye noso ede fasi, sma nanga wan beperking sobun, knapu hei a tapu talmenti fu granlanti. So a komesi di presidenti Chandrikapersad Santokhi kari kon a libi, pristeri te nanga now san a feni nanga san du gi den sma disi gi presidenti Chandrikapersad Santokhi. A komesi disi bigin fu februari bigin wroko tranga na a kenki fu a libi fu den sma disi. 22 fu augustus di psa de, dan a komesi disi pristeri en sani ondro tiri fu masra Harold Pulto, di na edeman fu a komesi disi. Caribbean Firearms Roadmap programa na wan programa di e leri sma di e wroko nanga gon fa fu broko den sani disi pisipisi nanga a marki tak' den no doro ini anu pe den no mus de. CARICOM INPEX na wan partner fu a proyekti disi tu. Na granlanti fu Amerkan e pusu moni ini a skoro disi èn a ben teki presi a tapu 22 fu augustus di psa de, a tapu a dyari fu DNV. A proyekti disi ini Sranan na Mines Advisory Groups e tyari en waka. Difrenti sma dya na ini Sranan di abi fu du nanga safety kisi skoro fa fu du a sani di un taki a fesi. Wan skotu dijk sobun di mu hori a watra broko na Alliance. Wan lo oso kisi watra psa 1 metri hei. NCCR nanga difrenti tra orga haswa fu langa wan anu gi den sma di a watra tan teri dape. Den du ala san den kan fu pompu a watra gwe, so meki a sani kon pikin bun baka fu libi. Den krin den sroisi nanga meki wan skotu di no sa tan fu langa fu lekti a nowtu nownow nownow so. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.